では引き続きですね。今回はまずこれからキャプテン・カーディスと話すという、これちょっと内容をあまり覚えてないんですけども、とりあえず話しに行きましょう。どんな人だっけな。Nice to meet you. あ I'm れ、 Curtis. やっぱり会ったことないな。コロネル、漏洩のやつか。分かった。Smart man. I could use somebody who can operate under the radar around here. Whoever our mole is, he's been slippery. Whenever one of the MPs gets too close, he changes his habits. Our last lead went cold weeks ago. どこから始めれば？ You want my advice? Start by talking to people with a lot of eyes in the field. People like Lieutenant Boyd or Sergeant Contreras, maybe. Careful with Contreras, though. He's not above suspicion himself. Keep me apprised of any leads you get. This guy's gotten a lot of my men killed. I'm just itching to return the favor. 漏洩について誰と話したらいいって？ Well, I'll leave that to you. But I would recommend Lieutenant Boyd and Sergeant Contreras as two people who usually know what's going on around here. コントレスとボイドか。Officially, I'm in charge of Bravo Company. But since General Oliver has Bravo and most of our forces here garrisoned, I'm free to do other things. So I work with Colonel Shu on logistics, patrols, supply lines, reinforcements, that sort of thing. Lately, it's been less about that, and more about figuring out how that information is getting leaked to raiders. It's a big base with a lot of unhappy soldiers. They get stir crazy. Hard to separate the malcontents from the actual culprit. Yes, okay. Well, I'll leave that to you. Boyd と But I would Sergeant recommend Lieutenant Contreras. Boyd and Sergeant Contreras as two people. Okay. Later. では犯人探しですね。さてさて。で、どこにいるんだい？一人はこの真後ろにいるのか。Just as a warning, my covert bandaging skills are a little rusty. すぐ近くにいると。ん？あ、上か。暗いな、結構。あ、いたいた。こいつか？いや、違うな。こいつか。Haven't you done enough? ここ最近疑わしいことはなかったか？ Now what kind of MP would I be if I didn't notice anything suspicious? I've had soldiers go AWOL, break-ins, thefts, you name it. 誰が行方不明だって？ Well, there's Anders. He's a ranger. That one's not suspicious so much as worrisome. He left on a dangerous assignment. Colonel Shu sent him out. Now I think he feels guilty not having any way to check up on him. なんだと？これ聞いたないぞ、この話は。I don't know him very well myself. I seem to remember that he was the man to call on if you needed someone to get in and get out quietly. Colonel Shu would really be the person to talk to. おっと、新しい情報だ、これは。侵入について教えてくれ。Maybe break-in isn't the right word. We didn't find signs of forced entry, but I've had reports of someone sneaking into the control tower at night. It's probably just a meeting spot for a steamy military base love affair. Kids today. But it bothers me that they didn't break in. It means they have an access code. Most soldiers around the base don't have that. じゃあ上の人間だな。確認しようと思うので私に管制塔アクセスキーを貸してくれないか。Sure, if you want to investigate. It's not like there's anything to steal up there. Just a bunch of old communications equipment. 貸してくれた。If you can find out any more, I'd be interested to hear it. There's something about this I really don't like.
And if I weren't tied up here, I'd be staking it out personally. そういえば管制塔に出入りしてるやつがいるって誰か言ってたな。深夜に行ってるやつってそういえば言ってた記憶がありましたね。あと窃盗ですか。はい。Not the kind of things you like to see go missing. No witnesses yet. I've got my money on Sergeant Contreras, who's supposed to be in charge of distribution, the little weasel. But he's too slick to let anyone catch him doing it. We've searched his possessions a dozen times. Nothing. 窃盗にあっている物資の見張りをしよう。Good. The more guns you can recover, the more I'll be able to use to shoot Contreras for being inept.まあでもあなたもね、まだ疑いが晴れたわけではないですけどね。Now what? I've had soldiers. Okay. Yep. See you around. よし、じゃあどっちから行く？先に。まずは管制と、ああとそうだ、あいつにも聞いとこう。シューだっけ。シューに、墓地にですね、亡くなった兵士を何でしょう、安置するのに頼んでいる男がいるということをですね、初めて聞いたんで、ちょっとその件を聞き込みしましょう。何も言わないかな。どうなんだろう。おいたいた。おいおいおい。Something. Yes. What is it? あれ？聞けないね。Could be better. We set up here with our sights. Sure. What? Calm as with.Everything was going according to present. ダメですね。新しい選択肢は出てこないです。次行きましょう。こっちでいいのかな？これはどこになるんだ？この逆側に扉があるのかな。いや、ないと思うんだが、こっちか。あ、ひょっとしてコンコースの方かな。やっぱりそうだ。ん？外れか？あれ？外れだ。あれ？いないね。
あれいない。この向こう側に部屋でもあるのかな。ないね。あれ困ったな。出口があるんでしょうか。ここをまっすぐ行くと。ちょっと端まで行ってみましょう。あ、出口があったし、人もいる。おう、見回りご苦労様。なんだここは。なんか様子が違わないか。前か。Evening. モラレス。Did the Colonel send you? I was hoping he might have changed his mind. 動揺してるな、どうした。 I know. I've been crying. Stupid. I'm supposed to be a soldier. My husband, he's a ranger, and he got murdered by a pack of fiends. Goddamn savages laid his body out to rot. ひでえな。 Brass won't say it to me straight, but they mean to leave Esteban out there. I can see that plain. 旦那が死体になって戻ってきても意味はないだろう。NCR が倒れた兵士を助けないとはね。そうだな。Colonel says he can't spare the men to bring Esteban back home. And the fiends, they put all kinds of mines and traps around his body. Snipers too. スナイパー？マジで？誰も、他の誰もあなたを助けないのか？ His best friend, Jackson, tried. Didn't even get permission from his CO, so it could have cost him a lot. 帰ってきてないのか。またか。こういうやつか。旦那の死体を取り戻そう。Ma'am, I'd about given up hope. But you've got to be careful. I don't want anybody else dying on my account. Esteban's body is laid out between some of the buildings, east of the Repcon headquarters. At least that's what his squad mate said. There's an NCR position just north of there. It's on the way. They should be able to tell you what the situation is. なんか違うものが発動してしまいましたね。聞き込みに行きたいんですけど。あれよく見るとここカジノ動いてるね。まあ、来たついでなんでいろいろ調べましょうか。普通の隊員か。Evening. お、こいつは随分と散らがってるな。 Listen, asshole. I know you're not really an NCR health inspector, so you can cut the restaurant critique routine. And I want my 50 caps back.Because I looked it up and there ain't no disease called colorectal implosion syndrome. So I paid you to look the other way for nothing. Wait, wait. You're not. Oh, wow. I'm sorry. You look just like. Never mind. Sorry. So what can I serve you up? あなたを悩ます衛生指導員がいるのか？このキーリーからの方針。方針なんだろうね、これ。
士気を維持するのに役立つだろう。これあげよっか。 No shit. The stuff actually does all that, huh? I'll have to start testing this out immediately. This will really help keep the guys focused. あなたを悩ます衛生指導員がいるのか? That's nothing. You just look like the health inspector who stopped through for the yearly inspection a couple of weeks back. I was hoping I wouldn't have to wait another 11 months to see his crooked ass to get my caps back. Ah well. Anything I can get you? Yup. Oh yeah. You... Just kidding. Haven't you heard? With a few shipments from home and a little variety, the troops are getting restless for some quality grub. You can only do so much as a chef with just corn, beans, onions, and peppers. 品揃え良くするには? Well, we haven't had any quality meat in months. Everyone in the camp just eating beans for protein. It isn't good. 肉あるぜ。Some of my kitchen machinery is broken down too, so we've been eating mostly raw vegetables. And I'm desperate for spices or seasonings. Anything, just something for the general mood around here. ここで必要される量の肉がどこで手に入るか、ここあたりは?フードプロセッサーの修理に必要な部品は? It doesn't need to all come from the same source. おお、メモ追加。There are a bunch of different vendors around who sell meat.Fitz, the Nashes, Crimson Caravan. We've never really tried to go out and organize deals with merchants to supply our food. Already having an overstock of food, we haven't needed to. But we really need some good old red meat on the menu soon. So I'm willing to divert some caps in their direction if they're open to supplying us. Food processor の修理に必要な部品は?Here's the list. Ah, また list 追加。We've been scrapping together quick fixes to keep it running for months. I think it finally crapped out and needs a full overhaul. It's the goofy machine behind the counter in the corner next to the stove. I'd be much obliged if you could take a look at it and get it fixed up. 部品はどこに? I don't know. Try the various traders around the waist. Or the pawn shop in Westside might have some parts. Oh, I've heard of a place called House Tools you could check out.It's an old factory on the north side of Vegas. Just a word of warning, though. I hear no one who goes in there comes back out. Could be traps, crazy robots, or who knows what's in that place. Ho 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 ho. マップマーカーに追加ですか。スパイスはどこに? The Crimson Caravan would probably be able to arrange a regular shipment, but I don't know of any spices known to improve mood. Hell, we have a whole research department.One guy's even set up in the main terminal building. They're the ones who ought to be looking into it. What can I do for you? 補給品を探すべき場所をもう一度教えてもらえますか? What do you need to know? Spice. The Crimson Caravan would probably be able to...Hell, we have a whole research department. One guy's even set up in the main terminal building. They're the ones who ought to be looking into it. 研究員とはあの二人のことかな? よし。オッケー。何言ってんだろうね。お、水ってんじゃん。こんなにいるかな。これでいくらするんだろう。うわ、高っ。やめよう。じゃあね。Hello.
We won't go quietly. The Legion can count on that. こんなとこにベッドがあったなんて。よし、夜中の10時なんで寝ときますか。あ、ダメなんだ。起きた。はい。はい、引き続きスパイ探しですね、やってます。水と何かを食べようか。洞窟キノコ。あ、これラドが下がるね。あ、ラド下げられるんだ。食べよう。洞窟キノコ。はい。それと角切りで水と。それで、夜中ですかね、夜中の1時に管制塔に行けとなんかありましたけど、あれどれだっけ、これか。どこだろう。ほうほう、一回外出ますか。こっちか。Hey. お、二等兵モラレス。Did you start looking for Esteban? I guess my directions could have been better. まだ見つけていない。No. I didn't expect nothing so soon. You're doing me a favor. I don't mean to be a pest. お、顔が泣いた涙の跡がありましたね、彼女。おお、人が多いな、ここは。ごった返してるな。おお。Hello. こんにちは。
暗いな。非常に暗い。キャンプマッカランを出て一回出なきゃダメってことか。さあ、外に出るのかな。はい、それで場所で言うとここか。この方角か。 あれか、なるほど。待ち伏せすればいいのかな。単純に待ち伏せしていればいいんですかね。どうなんだろう。中に入るか。とりあえず入れるのかな。
あのドアは入れますね。オッケー。あれで、これって管制塔か。なんか前一回来た時に開けられなかったんじゃなかったっけな。鍵が開けられるんだろうか。あ、そっか。待ち伏せして誰か来るのを見てればいいのかな。ユーズキーって出てるってことは鍵持ってたっけ。あ、入れた。おう、よし、じゃあここで待ってよ。よし、なんかあるのかな、調べるものが。特になしか。よし、じゃあ待ってよ。12時間後。さあ、来るかな。誰か来るんでしょうか。え？何何？外に出た方がいいのかな。いや、やっぱりいいんだよね。ここにいよう。食事をしてと。リンゴ。あれ？ラドがなんか上がってるな。あれ？ラド値が結構上がってる。あー、汚れた水飲んだからか。ラド下げるものなかったっけ？来ないですね。一回出るべき。おお、びっくりした。一回出るべき。でも中に入れって言ってるもんな。あ、これ調べればいいのか。バーカー、レイノルズ。ずーっと見て。夕方、レイノルズ。ハウエル・レイノルズ。でも6時までだから。入ってましょう。なんだ？誰か来たのか？ここに座ってようか。ん？来たんじゃない？なんか今落としたよ。バタンって。
気のせい？これは何なんでしょうか。ここで待ってようか。今夜中の1時だからね、そろそろ来てもいいんじゃないかなと。来るのが遅かったかな、どうなんだろう。何にもならないですね。何にも起こらないです。どうしよう。一回外に出るか、どうしようかな。今2時48分だから、不法侵入を調査する。痕跡がだってログを見るしかないし。あ、なんだレックスか。どうしますかね。先に中に入っていたらいけないのかな。もう一回見よう。これ時間が書いてあるんだよね。6時入退室、6時と、ログ省略してダメージですじゃないのかな、これ。これもう一回、じゃあ20時間ぐらいしとくか、19時間にしとくか。
Just as a warning, my covert bandaging skills are a little rusty. この辺で待ち伏せしておけば入ってくるんでしょうかね。いまいちよくわからないな、このクエストは。でも一時って言ってた記憶があるんだよな。今11時だから、もう少しですね。ここに隠れてればいいのかな？こういうとこに。あ、ディテクティッドって出てるね。誰か来るんじゃない？気のせいか。なんだ、泣いてるのか。誰か来たか。はい、何にも来んないんで、とりあえず中を見て何も変化がなければ保留にします。これだと拉致が開かない。あ、あ、来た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 、人がいるんじゃない？あ、いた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 よ、いた。あ、来てんじゃん。誰だろう、あいつ。誰ですかね。
間は今何時？1時だ。やっぱり1時なんだ。あ、来た。あのヒゲだ。ヒゲがいました、ヒゲが。あれ、ヒゲって誰だっけ。入った。入ったぞ。よし、じゃあ行こう。Lupa, this is Frumentarius Picus. Over. Go ahead, Picus. Afternoon patrol enters Fiend territory at 1300. Have them mind that stretch. 10-4, Picus. Fiends will be alerted. Roger, Lupa. What's the status of your primary mission, Picus? Charges are set. Detonation will occur as the train leaves the station. Okay. Over. How long? Couple of minutes. Over. 10-4. Keep us updated.早くこっち来ないと、あいつ出てくるぞ。さあ、事実が分かりましたね。やつ出てくるんでしょうか。真っ赤なモノレールが駅を離れる前に爆弾を見つけ排除する。あの声はでも誰だったんだろう。こっちか。モノレールなんてあったっけな。食事取っとこう。食事、コーラ飲んで、シチュー。あ、全然ダメだな。シチュー、もう一本コーラ飲もうかな。コーラ、あれ？酒飲もっか。ワイン。ワインって下がるのかな？下がんないね。下がらないか。そっか。じゃあ汚れた水でいいや。もうしょうがない。汚れた水、オッケー。水分もうちょっと取った方がいいかな。モノレールってどれでしょうね。そんなものあったっけ。あー、そっかそっか。なんだっけ、コンコースのところだ。これだけなんか見た目が違うんだけど、関係ないか。ここだ。
奴は誰と連絡取ってたんだろう。あんまりちょっと聞いてなかったからよく分かんなかったけど、相手は誰だったんでしょうかね。逆か？違うの？ここじゃないのか？え？ちょっと予想と違ったな。こっちか。あれ、ここって行けたっけ？あ、扉がある。うん、ここか。一旦ここで保存します。で、まっすぐ行けばいいのかな。こんなとこにこんなものがあったんだ。うわ、ボロボロじゃない。でもこれ動くんだね。ちょっと武装しといた方がいいかもしれない。ここからは。テオの。タイヤレンチ、タイヤレンチで行こうかな。これで行こうか。やっぱり、やはり何が何を止まれ。あら、違った、違う違う違う、タイヤレンチじゃなくてスイッチブレードでもなくて、テオの、テオのが好きなんで、テオの、テオのこっちにして、リッパーか、スイッチブレード、パワーフィストをこっちに入れとくか。それでいいかな。ここだろ。あれ、違うの。あ、来た。充電を解除。デバイスは武装しているように見え、いつ爆発してもおかしくありません。 OK、完了。よし、じゃあ周囲に報告しに行こう。ことが済んだぞ、何もしないで。開けなかったな。たったこれだけのことか。シューは1階だっけな、いたのは。1階の奥だね。左奥。
これじゃないよね。違うよな。いやー、またこれで NCR から信頼されちゃうな。もう武器とか勝手に使ってくださいって言われたいもんですね。こっちかな。あ、ここだ。でもスパイは一人なんでしょうか。もっといるような気がするけど。シューがいるか。シューは、あれ、シューがいないぞ。あ、いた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 。Something I can do for you? おい。Yes? What is it? 見つけたんだよっていうか、探したぞ。キャプテン・ジレス。こいつがスパイだ。Well, you have been a great help here, and with the saboteur dealt with. お、yes, I think やったよ。Consider it done. OK! 機密漏洩の情報について。来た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 。もう二度と問題は起きないだろう。No?What happened? 犯人はカーティスだ。彼はリージョンの側についている。私は彼がモノレールを爆破しようとしたのを証明できる。というかこれさっきシュー言ってたのに、なんだこれ、会話がちょっとちぐはぐだね。カーティス、 He's been in the NCR long before our conflict with the Legion. There's just no way. I hope you're mistaken, but somehow I don't think so. It explained a lot.This is much worse than anyone expected. ああ、そうだね。他にもいるよね。You've done everything that was asked of you. You have my personal thanks for this. And I'll make sure you receive the credit you deserve. I'll have Curtis taken into custody. If he lets himself be taken alive, that is. え、生け捕り？それ何？俺にやれっての？それはないのか？さすがに。OK。よし、あなたを好きになりました。よし、実際のところスパイをしていたのは、そのスパイを探してほしいと言っていた張本人でしたね、ローランド・カーティスということでした。はい、では今回はここまでにしたいと思います。ではまた次回。はい、では引き続きプレイをします。前回ですね、この、キャンプマッカランの中のスパイをですね、スパイ問題を解決しました。それで今回どうしようかなというところなんですが、そうですね、請求書とかいろいろありますけど、そういえばですね、メモをいくつかもらっていたことをちょっと思い出してですね、その辺のところを調べていきたいかなと思います。そうだな、前回かな、前回とこのキャンプマッカランの中にいたですね、調理人かな、コックから、要はフードプロセッサーが壊れたので、ウィリアム・ファーバーという、人物からですね、ハウスツールというところに、ベガスの北にあるということなんですけども、そこにですね、フードプロセッサー、壊れたフードプロセッサーを直すための部品があるということで、行ってきてくれないかという依頼がありました。まあ、この場所も決して安全な場所ではないということなんですけども、まあ、その辺とこの今見ているメモのあたりをやろうかなと思っています。ちょっとシューさんにもう一回なんか。We're all impressed with the work you've done for us. え、何これ？ Thought you might be able to make use of this. It's a key to a little hideaway. 隠れがあって。We've used it as a place for rangers to rest and resupply. I thought you might get good use out of it. やった。ありがとう。ありがとうね。本当にありがとう。よし。では、じゃあ一回そこに荷物をどっさり置いて、
そっから移動しましょうか。いやー、いろんな展開がまた来てますね。カーティスは生け捕りされたんでしょうかね。まあ多分それはシューがやってくれるでしょう、あの隊長がね。でその南というのはどこなんだ。南って、こんなに離れてんの？離れすぎでしょ。ちょっと離れすぎてますね。保留か、これも。メモを見ましょうか。レンジャー、モラレスの、死体探索。プライベート・モラレスは彼女の死んだ夫の死体発見と回収を依頼してきた。彼の下は明らかに NCR 兵士を引き寄せて殺す餌に使われている。罠とスナイパーを見つけた方がいいな。死体はレプコン HQ のちょうど東にあり、線路の北側にある兵士のキャンプに引きずって行かなければならない。ん？どういうこと？彼の死体は明らかに NCR 兵士を引き寄せて殺す餌に使われている。罠とスナイパーを見つけた方がいいな。死体はレプコン HQ。 レプコンってどこだっけ。 HQ、 レプコン HQ どこだっけ。レプコン HQ 本社、あ、ここか。はあ、はあはあ、離れてますね。はい。肉の仕入れ先一覧。肉と、軽食を販売するいくつかの店がある。フィッツを試してみな。彼は他の商人たちと小さな店をやっている。プライムのルビーナッシュは興味深い商品を持っている。最後に、クリムゾンキャラバンは俺たちにたくさんの物資を扱ってくれそうだ。連中を説得して可能なら俺たちの余剰品と取引を持ちかけてくれ。できればキャップを予約しておく必要があると。うん、これ誰からもらったメモですかね。あの、そっか、先ほど言った、ウィリアムかな、キャンプマッカランの料理人ですかね。はい。あとこのフードプロセッサーを直すための部品ってこんなにいるの？おーい。結構いっぱいあるね。パイロットランプあるな。圧力鍋がないかな。圧力鍋と消火ノズル。結構いろいろ必要ですね。深鍋。深鍋か。深鍋と圧力鍋かな。見つけておいた方が良さそうなものは、消火ノズルあったかな。よし、ちょっとレックス、荷物見せてくれ。何持ってたっけ。Sure, just don't treat me like a pack Brahmin, okay?
はい、結構いらない、いらないものじゃないや、足りないものが結構ありますね、見るとね。これざっと見たんですけど、今持ってないものが圧力鍋でしょ、コンダクターとパイロットランプは OK、 あと消火ノズルもない、圧力と消火ノズル、あと核分裂、これ OK、 蒸気圧力計、あとセンサーモジュールは OK、 排気部品、あと4つ、深鍋、こんなとこですかね。はい、それでまあいろいろですね、請求書の件もあるんで、あ、でも請求書は近いのか、一回出て、でこの死体とかこの辺行きたいなと思います。ついでにこの隠れ家もあるんで、という感じですかね。行きましょう。水がね、やっぱり気になるな。これリンゴ食べても水は減らないのか。夜が明けてきたかな。え、なんだなんだ、撃ち合ってるぞ。McLafferty's been riding asses again. I see you prefer the company of anarchic cultists to civilized peoples. あれ？こっちだっけ？いや、かなり遠いんだ。あ、これはじゃあやめよう。ショップ経由で行こうかな。レストショップ、もしくはこのままずっと南下するか。これどういう感じなんだっけな。あー、この道行ったことないね、おそらく。よし、じゃあこっち行こう。気になるな、撃ち合ってるね。またあいつらとやり合ってんのかな。寄り道しますか。
こにいるんだろうね。あ、倒れてる。やられてますね、NCR の隊員が。これは NCR でしょうね。違うのかな？いや、違う。フィンドの方だった。いただきます。おお、NCR 強いじゃないか。向こう側にいるんですかね。ゆっくり行きましょう。こういうところにもいるのかな、やつらは。あれ、カラビンってこれ売れないよね。そんな大して高額なものじゃないからね。どうした？誰かいるのか？あ、いるんだ。え？どこどこ？うん？どこだ？え、どこどこどこ？どこにいる？そっち？ What's going on? いない。おお、倒した。誰が倒したんだ？レックスか？おお、レックスよくやったな。あれ、どこだ？で、やつはどこにいるんだ？やつはどこだ？せっかくだから追いはぎしたいな。あれ？いないぞ。あ、いた。なんだ、回り込んでたのか、こっちに。いた。おお、なんかいろいろ持ってる。あれ？ここ通れない？あ、先ほど一人いましたね。あ、いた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 。いたよ。から狙って落とせるかな。オッケー。ああ、出れない。かなり広いとこに出てきたね。ちょっと用心しよう。ここは狙うね。やっぱ来た。どこだろう。ん？どこ？お？わかんない。どこでやり合ってんのか。前方であることは間違いはないけど、見えてないですね。
これなんだろう。ウェストポンプステーション、何かあるのかな。入ってみようかな。どうしよう。いいか、入んなくて。先を急ぎたいんでやめましょう。あ、いるかな。あの辺にいそうですね。あ、いた。結構離れてるから大丈夫かな。いないか。お、あそこにいるのは、あれは NCR かな。ここなんだろう。ここ関係ない。関係ないね。どこだっけ。ここをめがけていかなきゃいけないけど、一応ショップ、まあいいか、直接行くか。ここね。はい、この辺りは NCR の、おお、やり合ってるやり合ってる。何何、相手は、おーおーおお、撃ち合ってる撃ち合ってる。結構激しいですね。これってなんだっけ。あれ、ここなんだ、この建物見たことないな。あれ、相手アンドロイドじゃない。おお、倒した？これなんだろう？気になるな。バンバン後ろで撃ち合ってますけど。これは何でしょうかね。お、来た！クリーク、ベイシンクリークビルディングっていうのかな？なんかよくわかんないですけど、建造物が結構やたら多いですね。点在してる、こうやってポツポツとある割にはちゃんとマップマーカーにつきますね。あ、おい、びっくりした、人に見えた。これは、これも同じ、埋まってる車が。これは、あ、ここ入れないんだ、こっちはね。
ああ、そうだそうだ、こっちだね。あまり南に行くと通り過ぎちゃうんですよね。あそこにも何かあるな、建物が。結構。ちなみに、もうすでに一度言ったかどうかわかんないんですが、モンスターモッドを導入しています。スカイリムでもおなじみのモンスターモッド。で、結構ですね、フルですね、入れてます。ですんで、フィールド上がかなり、さらに、世知辛い感じになってますけど、楽しみです。まだドンパチやってるな。早速登場するかな？今あっちの方に走ってったよね。ああ、いる！ちょっと待て！なんかいる！ああ、なんかでかい！でかい！すっげえでっかいのがいる！ちょっと待て！あれなんだ？うわあ、でけえ！ なんだあの巨大なアリ！ちょっと待ってくれ！あれおかしいだろう！でかすぎでしょ。あれ、女王蜂じゃないの？ただ普通のアリもでかいですよね。あんなのいたっけ？あれ、あのとこにフンドがいる。から攻撃しかけてみようか。あいつらどうすんだろう。ちょっと一応クイックセーブ。よし、クリティカルした。クリティカルしてるしてるしてる。ただやつの体力がよくわからない。あとどれぐらいあるのか。気づいてないぞ。エイムが使えないからね。むやみやたらにレックスたちを行かせると多分ね、死んじゃうんだと思うんだ、あいつ。相当硬いから。いやー、なかなか倒れないですね。できればフィンドと戦って、おやった、いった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  これでちょっと体力見よう。お、手榴弾投げた。あ、しかもあいつファイヤーアントか。わ、逃げてる逃げてる。フンド逃げてる。一体じゃ無理でしょう。勝てないよ。応戦してやろう。こいつが強いんでしょ、多分。あ、やべ、気づかれた。ヒュージだった。やっぱりでかいっていう、そのまんまな、そのまんまじゃねえかよ。オッケー、あともう一体いる、もう一体いる、もう一体、もう一体、早くリロード。レックス大丈夫だな。オッケー、2体倒した。ちょっと一回レックス戻ってこい。お前行くなよ、向こうに。バカバカ、あいつバカだな。行くなって。行った行った。
れどこだ。お、倒した。よっけ。やった。やるな、レックス。よくやった。あれ、帰ってこないな、あいつ。いや、まだ警戒してるね。あ、お、なんか変なやつがいた。こいつ。おいおいおい、なんだ今の植物。しかしでかいですね。いただきましょう。うーわ、でかい。え、またやってる。まだいますね。まあ、せっかく女王を倒したんで追いはぎいきますか。これなんだろうね。これがさっきあのなんだこれ、人食い植物みたいなものかな。あ、アリの獲物の残骸だって。カメラとタバコ。さあさあさあ、おお、大きいね。フェロモンゲット。あ、これからか。あー、ここか、植物アントマウンド。まあ、え、巣だよこれ、巣。これ入らない方がいいでしょ、まだ今は。ネクター、ネクター、ヘアピン、ネクター。これから、何気にここかなり危険な場所だね。あれ、バラモンかな、あれは。ダクトテープ。え、この方角で合ってたっけ。あ、もう少しだ。あれがレプコンの本社か。人に見えるんだけど、あのサボテンが。人じゃないよね。ワルナスビ。警戒しながら行かないと、とんでもないやつ来ますからね。
これなんだろう。この建物。車庫かな。あ、入れる。お？おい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 。あ、なんかいる。ちょっと待って。あれなんだ。敵か？大丈夫だな。列車の駅だって。入ってみますか。わ、汚っ。これ意外に売れるんですよね。なんでこんな札束があるんだ。ちょっとレックスいいかな。タバコ、ドクターバッグ、お、バッテリーゲットです。カメラ、タバコ。ランチボックス。よし、出ましょうか。レプコンヘッドクォーター、あ、これのことか。レプコン HQ って、あれ、なんかあそこにいるけど、ちょっと待って、あれなんだ。あ、あんなとこにフィンドがいる。おい、なんでいいんだあそこに。え、目と鼻の先にいるのあいつら。ちょっとまだ遠いな。なんでなんで、本社占拠されたってるとかってこと？どういうことだ？いや、そんなわけないよな。ここ本社だもんな。あれ、確かここは NCR の隊員が見張りを続けていたはずなんだけど、あれ、立たなきゃダメか。当たんないな。ダメだ、遠すぎて弾を無駄に使うだけだ。やつら移動してんのかな。やり合った跡があるな。おお、目の前にいるってどういうことこれ。気づかれた。一発。結構いますね。バレた。
もう一発。OK。OK。誰と戦ってんだろう。こっちなんですけど。無視してる完全に。まあやりやすいからいいけど。お、廃棄部品ゲット。当たってないな。これ本社だよね。そうだよね。とりあえず死体のとこだけにはついておきたいな。やつら目と鼻の先にいるってすごいな、度胸が。おっ、交戦状態にいつなってもおかしくない。オッケー、いけ。あ、硬いな、硬い。スナイパーってあいつらのことかな。あと3体か。当たんないね。なんでこんな当たんないんだろう。当たった。あ、やべやべ、嘘、撃たれてる。やばい、これまずい。やばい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 、ちょはい、今回はここまでにしたいと思います。スナイパーか、やっぱり。